Tere, armsad õpetajad! Täna tahan ma teile rääkida minu vaatenurgast, kolmest põhjusest, miks iga õpetaja kindlasti peaks teadma ja tundma praktilist psühholoogiat. Meie Facebooki grupis oleme me alustanud esimese sammuga ja selle esimese sammu praktilise psühholoogia õpetaja personaalse õpperaja esimese sammu sissejuhatuses on juttu sellest, millised on need kõige tähtsamad teemad, mida õpetaja peaks teadma praktilisest psühholoogiast ja seal on ka olemas üks slaid, kus on need teemad, kõik 12 teemat kirjutatud ja teie jaoks üles loetletud. Aga täna ma tahaksin lihtsalt tuua nagu 3 kõige tähtsamat põhiteemat ja igaühe kohta ka 3 erinevat niisugust vaatenurka, et selgitada ja tuua näiteid selle kohta, miks see praktilise psühholoogia tundmine on nii oluline. Kõigepealt alustame sellest, et õpetaja elukutse kõige tähtsam nagu punane telg või selline sisu on seotud inimestega. Nii lastega, lapsevanematega, kolleegidega, ise ka ühelt poolt ja teiselt poolt siis need õpilased, kellega ta kokku puutub ja lapsevanemad. Ja selle tõttu on õpetaja elukutse üks kõige tähtsam selline tunnusmärk, et ta peab oskama ja saama aru teise inimese ja iseenda hingeelust, ehk siis teise sõnaga öeldes inimese psüühikast ja tema ja psühholoogiast. On teistsuguseid elukutseid ka, näiteks aedniku elukutse, selle puhul ei ole üldse hädavajalik, et ta nii hästi oskaks suhelda inimestega või tunneks inimese hingeelu. Või siis näiteks, kui inimene töötab, ütleme seal kusagil tehases või kusagil ühesõnaga sellises raamatukogus näiteks, kui ta ei ole seal raamatute laenutaja. Väga palju on elukutseid, kus piisab täiesti sellest, et ta tunneb oma eriala. Aga kui me kasutame nüüd seda sõna, et palgas sees on õpetaja, arsti, advokaadi, lasteaiakasvataja, õpetaja ja paljude teiste elukutsete puhul see, et ta on võimeline inimesega, teise inimesega hästi läbi saama ja saama oma tööga toime just selle tõttu, et tal on töökeskne see telg on seotud inimesega. Ja vaat need inimesed, kellel on selline elukutse, nende enda õpetaja rolli või selle elukutse rolli sees on kõige olulisem see, et ta oskaks inimestega läbi saada. Ja nüüd, kui me jagame või toome välja need 3 kõige tähtsamat põhjust, miks see siis on nii oluline, siis me saame võtta esimeseks kindlasti, mis on hädavajalik, et õpetaja saaks iseendaga läbi. Et õpetaja tunneks iseennast, et ta oskaks oma tegevust, käitumist, suhtlemist analüüsida ja et selle tõttu siis esimeseks ta teaks, kes ta õpetajana on. Milline on tema identiteet, milline õpetaja ta on, millised on tema iseloomuomadused, millised on tema tugevused ja nõrkused, et ta oskaks nii-öelda oma iseloomustust kirjutada, et ta teaks, millisel nii-öelda positiivses mõttes, mis on tema nii-öelda arengutaseme eelised, mida ta saab kasutada oma suhtlemises, millest ta on teistest parem, millest ta tuleb paremini toime. Nii et see esimene punkt, nii-öelda esimese põhjuse juures on see, et õpetaja tuleb endaga toime, et ta mõistab ennast ja ta teab, kes ta on. Teiseks, nüüd iseendaga seoses on väga oluline,
et õpetaja oskab analüüsida ja planeerida ja eesmärke seada oma tegevusele inimesena, sellise toime tuleva, hea, professionaalselt kõrgetasemelise õpetajana, et ta oskab käituda ja suhelda ja tegutseda koolis oma elukutses õigesti. Selleks on tal vaja ennast analüüsida ja eneseanalüüsi nagu kõige olulisemad küsimused ongi ju seotud tavaliselt nende teiste inimestega, lastega ja kolleegidega, kellega tal koolis tuleb igapäevaselt kokku puutuda. Ja kolmas iseendaga seotud niisugune väga oluline asi, eks neid teemasid on ju veelgi, aga see kolmas on see, et ta peaks ennast nii palju tundma, et ta oskaks ennast hoida stressi eest, depressiooni eest, läbipõlemise eest. Et see kõik, kuidas ta koolis toimetab, ei rikuks ära tema tervist. Et ka need suhted ja need nii-öelda kokkupuuted ja suhtlemine teiste inimestega oleks temal tervislik. Et tal oleks see tarkus olemas, et ta ise ei põleks läbi. Nii et esimene suur põhjus on selles, et õpetaja peab tundma praktilise psühholoogia põhialuseid, et ta saaks iseendaga toime, et ta tunneks ennast, oskaks oma tegevust planeerida, läbi viia, analüüsida ja et ta saaks teiste inimestega nii hakkama, et ta ei põleks läbi. Nüüd on siis see teine kõige olulisem põhjus, miks on vaja õpetajal tunda praktilist psühholoogiat, kuna ta suhtleb inimestega, ongi see, et tal on olemas need teised inimesed, kelle pärast ta peab oskama seda praktilist psühholoogiat tunda ja kasutada, et ta õpiks teisi inimesi tundma. Et esimene ongi see, et kui tal ei ole praktilise psühholoogia teadmisi sellest, kuidas teisi inimesi tundma õppida, millised on teiste inimeste nagu iseloom või nende käitumise harjumused või miks, kõige tähtsam põhjus, miks teised inimesed nii või teisiti käituvad. On need siis õpilased, on need siis keerulised õpilased või on need head õpilased, millised on need õpilase õpimotivatsioon või miks ta nii või teisiti käitub. Ja samamoodi lapsevanemad. Et kui mõelda praegu sellele, kui paljudel õpetajatel on probleeme lapsevanematega, siis see on ka üks põhjus, et õpetajatel puudub see vajalik praktilise psühholoogia oskus, et saada aru lapsevanematest, saada aru, miks nad nii käituvad, miks nad on pahased või miks nad helistavad pahase häälega, et mille pärast, mis on see põhjus, mis on see psühholoogiline tegur, psühholoogiline põhjus, miks õpetaja rollis olemasolevad vajalikud inimesed või temaga seotud inimesed nii või teisiti käituvad. See on esimene asi selles teises põhjuses. Nüüd on teine küsimus. Kui õpetaja on praktilise psühholoogia suhtes nagu väga hästi nii-öelda haritud, siis on tal ka olemas teadmised, kuidas luua häid suhteid õpetaja nende töökaaslastega või õpilastega või lapsevanematega. Ta teab, kuidas suhelda, ta teab, kuidas ta ise peaks käituma tunnis või õpilastega matkal olles või lapsevanemate koosolekul, mida ta peab tegema, et see, kuidas ta nüüd nende teiste inimestega käitub, et see oleks teistele vastuvõetav, et selle tulemuseks oleksid head tulemused, et tema klassis oleks distsipliin, et ta õpilased sooviksid õppida, et ta lapsevanemad tahaksid temaga koostööd teha. Kui tal neid praktilise psühholoogia teadmisi ei ole, see on väga raske õpetajal oma tegevust niimoodi korraldada, et tal tulemused oleksid head. Ja kolmas, mis puudutab nüüd seda lapsevanemaid, õpilasi ja kolleege
ja neid teisi inimesi, siis kolmas väga oluline nagu selline põhjus, miks peab teadma praktilist psühholoogiat, on see, et teistel inimestel on samamoodi vaja, et nende vaimne tervis ja nende meeleolu ja nende hea suhtumine oleks tänu õpetaja käitumisele korras. Et kui palju on olukordi, kus õpetajad käituvad valesti just selle tõttu, et nad ei tunne seda praktilist psühholoogiat või psühholoogiat ja selle tõttu vallandub mingi konflikt. Näiteks on hästi ju ka levinud konfliktid lapsevanematega jälle või õpilastega. Ja kui seda siis hakatakse analüüsima, seda konflikti, ja kui õpetaja ise oskab seda analüüsida, siis võib-olla päris mitmeid kordi ta avastab, et ta on valesti käitunud, pannud nüüd, mõjutanud teiste inimeste vaimset tervist niiviisi, et selle tõttu on need konfliktid või arusaamatused tekkinud. See on siis see teine tähtis põhjus, miks õpetaja peaks tundma praktilist psühholoogiat, et tal on need teised inimesed olemas, kellega tema töö on seotud ja neid teisi inimesi on vaja tundma õppida, nendega on vaja õigesti käituda ja nende vaimset tervist ja meeleolu ja nende seisundit hoida, et ei tuleks konfliktid. Ja kolmas väga tähtis põhjus, millest on suhteliselt vähe räägitud, on see, et õpetaja praktilise psühholoogia tundmisest sõltub terve kooli, selline koolikultuur, mikrokliima, omavaheline koostöö ja see, kui üks õpetaja käitub praktilise psühholoogia seisukoha pealt valesti, on nagu tõrvatilk sellesse koolikultuuri või sellesse ühtsesse meie tundega kooli seltskonda, kooliperesse. Nii et see kolmas põhjus on see, et õpetaja peaks tundma seda, kuidas tema mõjutab neid suhteid, kuidas ta mõjutab õpetajaskonda, kuidas ta käitub õpetajate toas, kuidas ta käitub õppenõukogus, kuidas ta käitub teiste õpetajatega mingis õpiringis või koostööd tehes. Ja see, et ta peaks ise oma käitumise üle mõtlema ja analüüsima ja kui ta näiteks ei tahagi olla teistega koos ja suhelda, et milles on nagu need põhjused siis, et kuidas ta saaks ise mõjutada seda koostööd ja seda omavahelist suhtlemist, et koos oleks koolis kõigil parem olla. Nii et see jällegi see niisugune õpetaja osa nende suhete ja nende koolikultuuri ja kooli mikrokliima mõjutamisel on äärmiselt oluline ja sellepärast on tähtis, et ta tunneks praktilist psühholoogiat. Teiseks on selle koolikultuuri ja kooli mikrokliima puhul äärmiselt oluline see suhete valdkond. On olemas õpetajaid, kellel on väga head soojad ja südamlikud suhted oma õpilastega veel aastaid või aastakümneid. Ja on teisi õpetajaid, selliseid teise äärmuse esindajaid, kelle puhul võib-olla need õpilased ja lapsevanemad lähevad nii-öelda piltlikult öeldes teise tee äärde, et mitte õpetajad kokku saada. Ja nende suhete kvaliteet, mida siis õpetaja oma selles koolis, klassis, oma elukutsega loob, see on äärmiselt oluline, aga suhete kvaliteet sõltub õpetaja sotsiaalsetest oskustest, tema emotsionaalsest intelligentsusest. Ja kui see on nagu õpetaja puhul nagu selline problemaatiline teema, siis ongi küsimus selles, et ta ei oska neid suhteid luua, et kõik tunneksid ennast hästi. Ja kolmas selle valdkonna, selle suhete ja koolikultuuri valdkonna üks väga oluline aspekt on see, et õpetaja peaks oskama luua oma käitumisega meeldivat, tervislikku, üksteist toetavat sellist mikrokliimat. Mitte aga mürgiseid suhteid, mitte konflikte terves kollektiivis. Nii, et ka äärmuslikul juhtudel
on ju olnud, kus terve kooli kollektiivi vastas seltskonnaks saab olema kas hoolekogu või lapsevanemad ja siis tänu sellele, et võib-olla ainult ühel õpetajal on käitumises seda tüüpi nagu vead, et ta nii-öelda annab õli tulle nendele negatiivsetele emotsioonidele, negatiivsetele olukordadele ja selle tulemuseks saab kahjustatud võib-olla terve kooli maine, võib-olla üldse kõige selle kooli õpetajate maine, kuigi osa õpetajaid ei ole andnud mingit osa sellesse negatiivsesse nii-öelda arengusse. Nii et see kolmas põhjus puudutab eelkõige kooli kui tervikut ja iga õpetaja on kooli kultuuri looja, kooli mikrokliima kujundaja ja kooli hea maine kujundaja. Ja kui see praktilise psühholoogia tundmise osa on nii väikene, siis võib lihtsalt väikese vale käitumiste harjumusega või kas või näiteks sellega, et õpetaja on harjunud häält tõstma kellegi peale või karjuma või ei ole nagu õpetajate toas delikaatne ja räägib õpilasi taga, siis võib väga palju ainult selliste niisuguste käitumisharjumustega terve kooli niisugust nii meeleolu, kooli heaolu kui ka mainet rikkuda. Nii et 3 põhjust: õpetaja ise, teiste inimeste tundmine ja teistega hea käitumine, õpetamine, toetamine ja 3. kooli kultuur, kooli mikrokliima. Need põhjused on kõik psühholoogiaga seotud ja sellepärast on väga oluline, et õpetaja tunneks praktilise psühholoogia aluspõhimõtteid ja sellepärast me oleme siin ka selles Facebooki grupis koos. Mina annan omapoolseid kommentaare ja teen videosid ja võib-olla siin mõne nädala pärast me kohtume ka nii, et kes on huvitatud, osalevad selles vestluses ja teiselt poolt on olemas need materjalid minu veebipoes, mille alusel ma järgmisi videosid tegema hakkan. Praegu oleme me esimese sammu ja sissejuhatuse videodega ja materjalidega seotud. Soovin teile kõike head, soovin teile head lugemist, suhtumised positiivseks esimese sammu puhul ja järgmise korrani. Ilusat kooliaega ja palju rõõmu teile, armsad õpetajad!